Ajeh in contact nu nan seitan. Kanao jong na kasei in. Loi kula loi kikhuma gate kikha den tama ho a da kiti dam, agambi kiti dam, akha den ti hun kapu nai. Ahat ding ho, atong ding ho, akimangcha ding ho, akimanchah theilou pa hi hon ipu na nu. Adih, adih lou. PSC hen lang, Evangelist Chinkholam hen lang hijongle, adihlou a le mangthah diu ahi. Adih a le khangtou diu. Nangho jong chuti nahi ve. Laisese taona ham ti, laisese taona ahipoi. Ka in a katao thei, thing chunga katao thei, tui nunga katao thei. Laisese seigil ve ti chu. Aman adeilhenna mun ahi kati. Houna tong ho. Amin phah lou nahe nauvin, naote ho jong na, aten. Nikhat le hung lut nauvin ti. Amahon asei vang hi, angei angei hat hi. Hita sel kisei doh jou lou ahi. Kipu jou lou ahi. Amahon asei chu, hiche lai ding jousen, mi houna hi, angai ha ati kit u ahi. Dimapur, Nagaland mi kahiuva, kahung uva chu, ni thum ahin kijotna chu, alhep lhoi a kahung valut uva jong chu, Chinlam jong hi anai vel a gamoi sida hichan gam gamla jong cheng ham kana ti. An neipa koma hi pe, ahsi lekhathem hon, Jesu aga hol, apenna a, khulum dia aga hol uva jong chun, hiti tah a hi gim pouvinte kati le. Nangho Scorpio a nahung in amaho chu keng a che u ahi, ati. Kan koten, kahung ni ding jingkah a chu, seh seh a chu kasei a. Ahivang a chu, einel talou jeh uva chu, taona phatecha eimanpi uva. Kahung kalson ahin. Keiho kho houbung kasei seh nahipon tin, pastor jong aumin, houbung upa jong aumin. Ahivang hin, mihem lunggel kibang lou hin. Hiche lai kaikhomna hi keima keu hilouva, a support na hi khu nupi upa ho guhthim cha, mi phep khat hi ana um uve lhagao mi ho. Amaho jong chu hilai a ajao lou vang un, hiche a kon hin kitilkhouna nasatah a anei uvin. Tuhin, jingkah seh le, houin a khu taona kalsong jing ahiuvin. Chukit le, hiche tilou jong chun houbung lamkaite khun taokhomna agong uvin, houin kai nilhah tilou a jong chu akah lah hi nilhah teng le kisuhhalna, inchot abol jiuvin. Hitia chu kakimanchah u ahin, ahivang chun, kei langa kahung phat hin, kanungin phone hin bol uvin, nache ding lam kihe le, ei jong kihung ta dinga ti chu ahin. Ahivangin, adem a akeh khat ham, ibola ki-im ham. Akeh hin kan support phat na hi, minu mipa loi khat hi, athao hung nom cheh kit na, kitoh ahin. Ahile, hia chu, kei tah jong hi, seikhel le Pathen in eingaidam hen lang. Amun tah kaphang teng lhagao natoh dan ipi jongle, dem thei jongle, dem nau te ti chu ko kan, kahung kivailhah tau ahi. Hallelujah. Laimun hi kalhun le, kalung among in, mipi kavel le, kakipah in. Kamalanga kache le katingol ding diuvin. Kakinunghel le kapaipeh ding diu, kakisihel le kachampai ding diuvin. Thusei ding kahepoi. Ha kasa lheh jengin. Tu kamna khun. Alhasam pen tahsa jong lhagao a jong hetna neilou pen, hetna neilou tale hetna neilou mong mong kihi jeng. Mi mol pen akihi. Tahsa jong lhagao a jong hetna imacha kanei pon. Laiya Pathen in mi lah a mimo cha cha iman uvin. Hichea kanu hi, aita hung ding u henu. Nang jal a kei kahat nahi. Ama hin itilkhou jing in. Ama hi fail jing lou a hung jing ahin. Anu tou tou. Kakipah e. Keiho khosunga dinga chu kei hi pasal a hung hi kahin. Taona kamang jingin, kathum jingin. Tu jingkah chun, thinglhang mi kihi jin, hahsa kihi jin, vohcha kavan, von kadop, kadop le, nilhah hotel a kalut le, hotel a, houbung pa jong, lamkai tampi aumin, mi 10 lang iboh mu ve. Chuvang chun kei jong kasei. Houbung lamkai hen koi hijongle thusei khat chun abul a pat a thusei chu kangai ahile, athusei chu alhum lhah kahe. Nangho nahung uvin la hung ngai uvin la lhum lhah gei ngai lha lou chun nahet diu ahi, kati. Chuchun kasei kaile, ahi chua lumpa o seidan ho, ademnau chu tam behseh chua, pa ti dam. Amin jong phah ngam jong, kaphah jong kakiphat lam jin. PS hi, ama hi, jat amin phah uvin na. Ahin, ken kasei chu, tahsa lam hile, lhagao lam hile, Pathen a kiphut kiti chu, man nam lou ahi. Tahsa lam natong hijongle, lhagao lam natong hijongle, Pathen ajao lou le thei lou le kati. Ajouvin contact ngun an seitan. Kanao jong na kasei in. Loi kula, loi kikhum a, gate kikha den tama ho a eda kiti dam, agambi kiti dam, akha den ti hun kapuna e. Chule, hilai mun hi, kei hi kahinkho hi themkhat cheh sei lang. Hichan kaphah pat na hi, jachep, kan jachep, kahinkho hi kan ja katam jo kachesah hi. Number 4 jong kani ne hi. Michael Lun chu ho tong kani kap mo hi. Hita chu hinkho chamai da kan mana, koima doh lou a kei le keima pengthah kahi. Ka u chala va kei hi 11 na kahin, mi laichat kahin. Kanun, kacha tila mi lulunga ta nang nahi atin, in tilkhou khou hin. Nikhat chun laiya, naote ho kani chen khompi nungah chapang ti dam. Tun mi chapang kiti va, ei min sanei lang ngan ahitan. Heu, ichen khom lai va, mi lhilunga nani ta ho, tuni kathan kan dia lo. Kalung kikhel hun, kalung chen nge an tong khan. Kakipah lheh jeng. Tuna lai kadin lona, kakithumna peu pipen chu, api, ipi ham tile. Hitabanga ita hi, isulo ding atam phat le hin, ijong hetna neilou, Bible hegil lou kihi jin, isulo ding atam in na. Chia chu taona kangaichat da chu, amen pon pin chu chu ahi. Chukit le kasei nom, keima kitilkhouna kasei nom chule, keima hina kakitilkhouna chu, mipin jong adei a le, la hen ta kasei doh nom chu ipi ham tile. Lockdown a um chun, kalung adong kaji kacha toh, taona man ji iji kathei toh, pot jong kakikha cha kei, insunga lha se taona kamang uvin. Hiche taona kaman u chu, ahung kichai a chu, kapai nom lou ahitai. Tuni chan gei a hi maicham kati poi, insung taona kati van lhase le, kachate Bible kasimsah a, khat taona kamansah, kin houlim kabol jia. Tuni chan a kathi ti. Hiche chu lockdown a Pathen kamatna ahi. Anina kaseidoh nom chu, Meitei gal a ipi kamat nam. Kajachep kanga jou poi, kasa janeh kanga jou poi. Pathen in banga gal isat peh, kei jong katahsa gal kasat ding ta, sa jan beri kangol e. Kakipah lheh jengin. Hiche chu Meitei gal a, keima tahsa kalhagao hinkho. Kahoubung lai hi Meitei gal a hi kasat e. Houbung aumpoi, tujingkah houbung tamtah asei ve, houbung hi lai hi akhel doh diu ahi atiuvin. Labu jong houbung, Bible akhel diu ahi atiuvin. Labu akhel, ima jouse akhel diuvin. Chi achepi diu ahi atiuvin. Bible thu hi mang thei lou ding ahi atiuvin. Mang lou ding ahi, jem khat jong mang lou ding ahi kati chu. Athuchang jem khat jong mang lou ding ahi. Hiche kidalha lou ding, kijang jang jeng ding ahi, aphat seh a. Akhang akhang a chu kijang ding ahi. Ahivanga tah kisim jong kijang ding ahi kati. Kapohnat dan dan chu. Mihem hi ivetna le mi hi thilpha sei ha ha ahin. thilse hi, iboh set khat jong le kikhen thei jeng ahi. Chijeh a hi ha kasa lheh jeng. Hiche lai mun hi achom bel lamkai lang ho hin min phah kit ta ding lang. Aneo, aneo ngen a hin lamkai ho hi kavet na le. Thangneo, Mangneo, na. Aneo lang atam in. Hichu ipi, Paoneo, ajat ajat na min na. Hiche aneo atam na chu ipi jeh a Pathen aneo adei ham tile. Ha neo a kineo sa le sangong sang, hiu bila di pa ta avetsah. Ikineo sa phat le vangam ilut, ikineo sa le ikile sa lai sa vangam ilut lou ding. Hichu an khat na hin. Chukit le, amin phat kakichai in, PS kiti kasopi hin na. Kei jong kamu kha lou hin, laiya pat na kahen, ama ihegil pon tin. Katah tah kasei, ama mi foreign va gam tin a va hin. Ei langa kim chu, anaote ho toh vang kan kikop jing ahi. Amaho hi, item khat min set su na lou a chu. Su tam u chu. Su jang, su ngam, su thang na ta chu. Asu ngan chu. Zalengam a su ro ding ta ka la hi. Ana toh chu asu ro tete ding va kakoi. Chukit le laiya in neinu hi. Alamdoh atam atam ahi. Chinkholam lam thil tamtah alamdoh ahi. Vangam a gou tamtah kilamdoh ahi. Amin hi kitoh chet chet ahi. Hinkho hi ivet na le tua lai mun a dindoh jong kakiphat lam, kakisun jou lou. Ahivanga tu jingkah chu, hiche kahung doh doh a pat a chu iphup pen ahi ta. Laiya kahung tou vang chu, contact nu kavet vet jeng, ahivanga chu kakisun lou. Ahivanga chu seilou kho ahi ta, Pathen iseisah gun hin ta ta hi, ilungphut jeh a chu kahung din ahi. Tu jingkah chu, kahung chu, kakichai u le, in kalhun le kaloinu hin ipi nabol den ham ati. Tong kakichai kakigot na, champhai kaphah man hi. Champhai ka thang sei kit a lai kan dal kit. Uju ja chu khula kanatoh na ten. Dammo ke natoh khu ngai na pa ta chance kalah langa kahung le sei kit. Ading a kakan sei jep ma hin na. Asao ti pu tin. Lai koima jouse chang jou lou hen na, i kon deu na sei ding ke, aja ding ding hin kinga thei ji lou hen. Aloupi pen chu, ipi kisei jong le. Ajo a kasei chu. Ahat ding ho, atong ding ho, akimangcha ding ho, akimanchah thei lou pa hi hon ipuh na nu. Tu jong ka khosung uva khun keiho, ahung sa ka huksapi u hin la, ka nu ahin, ka la la ka ho hi, kahung kisukhom khom jiuvin, ka nu chi lang hung ka kilhon khu akah le, kei kasei chu adang hilou. I kilhon ngai poi, ipi ngai poi, i dal tho diu, i chi le chi, kinga tu ngai poi, dal tho re kati. Tahi, mi tamtah asei jin nan, i houbung sunga khu, yep kinei ta tu, thusei la sa. Tin kang ta mo hi, bara pi di ti loi um. Abangin, houbung sang sin do di ti loi chan di um hi chu. Ai pi chu jong le. Pathen adih pa chu kimat kha diu pa chu kadei hi. Ken kasei tu jing ka chu. Adih, adih lou. PSC hen lang, Evangelist Chinkholam hen lang jong le. Adih lou a le mangthah diu hi. Adih a le khangtou diu. Nangho jong ti ti nai ve. Laisi se tao nam te, laisi se tao nai pui. Kai nang ka tao thei, thing chunga ka tao thei, tui nunga ka tao thei. Laisi se seigil ve ti chu. Ama na dei lhen na mun he kati. Sia chu, i se tao khom nu na hung pui ati. Kei mu se sa no, te kimu tu se sa kei kong dam kati. Asei ho toh ding kimuto che chana chu kachi lou lou, ei chi ni le ama hung lou, ei chi ni le ama hung lou ti um thei chu. Chukit le, hitabang thusei a hin mi ase se na min na, chiva i pau hi. Hitabang mi kal lang hi ka-o chat ke. Ata sei dinga. Tin mi kanil thi hin. Koi pang the van the ki hi jin, i sel i lung i phut le in na. Kip tan le ya ai thu ka ha si. Tu ka ha, de ba ka kin wa ka tu no tao no ki ma ka pan ai. Ka pan, ka pan, ka pan, a chi chai lang wa ka hung tu. Hiti chun ka kimangchan. Adeh sana ka puna pin chu. Ka lhasam, ka lhinlel. Mihem a kihin, hetna neilou kihin. Chijeh a chu taona a, nidalha hih uvin. Adehset in hou lam, hou natong ho. Amin phah lou nahe nauvin, naote ho jong na, aten. Nikhat le hung lut nauvin ti. Amahon asei vang hi, angai ngai ha thi hi. Heta sel kisei doh jou lou hi. Kipu jou lou hi. Amahon asei chu. Hiche lai ding jousen. Ni houna, na hom ni houna hi, angai ha e ti kit u hi. Aloupi pen chu. Ti ka khosung uva thu kasei a kapohna pen chu ipi ham tile, mipa ho ja kap kap ma tao tao jeng kahi. Mipa hon insung a aji jong athu thu. Acha jong athu thu. Insung a mipan ju ron a nopna chona la chate ho jong ati di. Chi kapohna pen ahi. Mipa hon nikhat le thum bebe tao ti, mitlhi jong tao te ti. Achaina kha kasei nom in. Mihem hina jal a kasei khel, kasei val um kei kei ding. Phone a vihen lang, TV a vihen le. Seikhel um thei hin, kaseikhel lou ding ngaidam vo. Isei khau Pathen phattheiboh pi tahen. Pakai phai. Phat jousen. Pakai hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Keima jong gamla tah a kona kahung pa hi bara liu lheh jongle, neiman hipon tin, kho kasapon. Kathajong nat le tahsa damlou jeh hin kakingap cha jou hin, ahivang chun chang laiya pat a chu hung dinga hi kalungthim a hi um um jenga, koimacha koma kaseidoh lou. Adeh dia Christian hinkho hi insung keima jong hi lhahsamna dimset kahi jiuvin, hijeh hin tuchunga hi kan koten kahung ni ding jingkah a chu seh seh a chu kasei a, ahivanga chu einel talou jeh uva chu taona phatecha eimanpeh uva kahung kalson ahin, abanin kachanu, kamounu, achong vei chong, hung ding kit tadou, chomcha khat, ama hi, hepa kei jong, Pakai lhachan a jong katongin, ahivangin, kalungsung a hin avat um jingin kagelin, hiche lhagao thua hin, keima jong kache nom in kilhonna te, kei jong kahung ding in nang puiya ti chun, apha e tia kahung kigo lhon le. Adang dang ahung nom ho jong chu, insung dammo khoh jeh in, injouvin taona igeldoh uvin, Seigoulen kiti chu anu hi lhagao mi ahin taona hapan a pang jingin houbung dinga jong kineppi um tah ahin. Ahin ama jong hi achapa Seigoulen tuna itaopi pau chu dialysis kibol jing ahin. Tila chu Shillong Guwahati a kibol ahin. Ahin tep nai kit uva Senapati a hi akibol kit le. Nana ahin suhtou le. Senapati lang Kangpokpi lang ahung boi teng le. Che thei ji talou a. Hita chu pharak ahung ta phat chun ama jong hi ahung lel jep tan, hiche a chu hung theilou ahin, khosung ahin, chule lhang sung ahin, tahsa natna, net, nat che deh duh kiti jong hi um jingin. Ahile keima gel a jong hi, Pathen houna ho hi kahin thasit thim tan. Ajeh chu kalung adam thei hi be jengin. Tunin kangaito banga tila ningkum September a pat a chu hiche laiya, tahsan chate kikhopna ho hi online ti ding ham chun kana ve jingin. Ahin atahtah chun kijao lou jeh chun lasah kiti ho hi akiche sesu pon. Abang le sound phat lou jeh jong hintin, network phat lou jeh jong hintin. Ahin polanga kagel sanga hilai a kasatah a kahung phat hin thil ho hi kalung alhai lheh jengin katha anomin, ima la kasei thei pon. Pathen hiu nga le hibou re ta kati hi. Masang lai kei jong gollhang jong kahi laiyin, golui ho, pate pute akitah dan u chu themchat kaga sei nomin. Chaljang kho ahin, Chaljang jong kum 100 aval tan, centenary amu tan, houbung lui tah ahin. Hiche a lamkai khat chu thinglhang a chen lai ahi. Nikhat hi chang vo dinga kigot u le, ami kho lou avoh ni uva chu go jong ju lou ahin, nisa sa a. Ajona lang thinga hi ama hi. Jingkah hi vohcha jong kiman u hita. Um le bel jouse jong kisuhto u hita. An aneh u le taona ga man u le, an aneh u le lou lang ajot diu ahitan. Ima jouse kigong tup ta, akho jong alou a kon ding ho kon ding ta. Bu ga neh ding kon chun gumal ahung phin in ahile, ama jong houlha cha hi jong chu akisonna khat jong um ahin tin ahilou le, Pathen toh ama kikah lah a, atahsan dan le, ama jong golpa banga ga kinelpi thei dinga chu agel khat in. Mi hijat louva imacha um lei la, kei changboh ne ding tan, gu nan ju sei na. Nang chunga um nahin, kei noiya um kahin. Nang nahung kum daha, kei kahung kaltou dan ti. Pathen chu chou ngap cha chu. Ajeh chu aselam hi ha. Nahou tapong iti nahi ha. Golpa banga anei a chu, kiphinna anei chu. Ahile an aga neh uva, aloi ho chun, sun le hung phatave to, ipi jong chu naphun phun ham tiu le. Bu aneh uva chiu le. Aphai lei u le, a in u chu lamtong in sen kilometer 2, mile 2 ahi tiu. Kilometer 3 hi di dan. Cha chu chang pou tou jiu. Phaicham tilouva chu phai le bol thei lou ahin. Hiche chun alou pha masang uvin lamlhang su, ajot su chun nisa ahung san. Hiti bou hita ati kit in ama jong chu kipah lheh jengin. Anina chu, hiche chun ipi avetsah ham tile, ihoupau hi ikichat behseh jongle phai hih. Akoma inoisea jou ibol jongle ahithei hih. Loi le gol phatah a nei ding hi lamkai ten eihil nau banga, Jesu chu gol phapen ahi ti hi iseidoh nom jeh uva kahin sei ahi. Chule anina chu Ayapuril lang gapha kit le hen. Pathen hou tilsong ahin. Christmas aman nau hi kum 4 kum 5 lang ahitan. Koi khopen hi chu kahe e, Sita ha hoi lang ham. Kaloi ho, amaho gama kaloi ho khat mama asei hin. Christmas lenkhom bol uva hi nungah gollhang hon hung tei ding, hung tei ding ga tiu le. Nung langa tou ho, upa ho chun nao poh toh ta hi, nao toh beh toh ta hi. Hung bou re ta, hung bou re ta ti. Cha ka sei nom chu. Eima inu pau a original tah Pathen ihou thei pau hi. Hiche hi Pathen jong kipah inte kati. Tulai a mi chon chon ilah pau hi, hi behseh lou. Pathen in adihtah le atahtah chu adei ahi jeh chun. Chong chu iga seidoh nom jing ahin. Hijeh chun kipa um lheh jengin. Kei jong hi Khovaipu a kapa ana thi tah jeh chun 65 kum a hi chair khat eidoh peh uva, ponsan eisil peh uva, pate pute ho chun, napa mun nalut ding ahi ati uva pat a chu. 66 kum a pat a hi Mizo gal hung um a. Mizo gal a hi achom lam lam seiyin kating. Mizo gal a hi khatvei kana thi deh chet ahin. Sepai ho chun kaplih dinga gamla chu dalha ding eiti uvin. Pathen nomlou hen tin eimi khat ana um in, amapa chun sapa koma chu tao tho jongle kei phatecha eihet ahi jeh chun kana huhdoh in. Jong chu khonung in eiseipeh un ama chun. Tujan chu kei um hih leng amun a chun nadalhah den diu ahitai ati. Chuchu kadam sunga kathi khelna khat ahin. Abanin, chulai chun ji le cha jong kanei tan. Mizo gal a chu mat le mat kithu a chu kei chu eichun mat mat jeng u hin haosa ho chu twilang hom chu kalel lheh jeng uvin. Ajeh chu athingnoi hom a chu lamlen panga kisel nom lou. Athinglhang kun kun jep ma chu um nom u ahin, amaho neh le chah hol ding, chule lupnau genau hol ding, suhto ding, chukit le, government sepai jong le nisohseh a hung jing ahiuvin, aboi lheh jengin. Chua kon chun keima gal hung thip thip chun, inchen hahsa ahin, ahivang chun la kachapa hi matric bol thei ahi phat in, chulai a Bethany a hin school kakaisah in admit kabolpeh in, nikhat hi chulai a chu Mizo gal ahung thip chun vahing kilha kibang jengin. Dimapur a ipi kin ham khat kanei in, kei jong neilou sasa chun bike khat katol in, Enfield kiti ho khu sumasa loi in. Kei jong chun chulai chun 80, 82, 83 vel chu hin. Koipu hin bike tol lou. Kei chu Dimapur a jingkah pung 6 ma kakipan a, Lamka hi pung 1 le kei a kahung lhun. Hia chu, chulai chu kahing lem lai ahin. Pathen jong chu kahe nan ahivangin kana jui pon. Kahinkho umdan ka testimony chu themcha khat cha kaga seinom ahin. School fee mo kapen, kape chai chai a chu, asante hap khat chu bu toh kame le, hoilang gei ham kahe tahih e. Kaneh chai chai a chu kakile kit na, kakho gelnal chu Kangpokpi a kona kilometer 40 ahin, kakho kalhun chun pung 7 in kaga lhungin. Kaloinu chu miching thei hile kakinah tei hon ding ahin. Aman nem heu chan, eina pah chan ahile. Kalunghanna ding jouse abeiyin. Hiti chun hinkho kana mangin kingolsahna jong hi kana neiyin. Cheu chun evangelist Mizoram a konin ahungin Evangelist Seikholen ahin, adang dang nga kon chu kajou kaseina khat hi jan hi eingaidam un lang Evangelist teni koma chu apengthah lou sese nakhut dam tem vo tiu le kei jong kaga doh e. Hiche chu kajou kasei chu Pathen in lungset tah in eingaidam hen lang. Ahile, Athu chu ajon chan gei phatechan kajauvin, Bible chang ho chu record kabol in ahile. Amasa chunga counseling masa a kana jaona ho chu toh kikhi behseh pon. Adoi hi thakhat ahin. Counseling jong hi athupi le jengin. Asei hi naman, kaikhomna a gajao jao sanga hi counseling a hi phatecha pass in angaiyin. Tua hi kei jong dum lang ho hi addict kahi lou vangin kabat hi atamin, chuho hi katahsa keiman kakicontrol jou uva ahile, a theory a vang hin kahe in, chukit le tuchung hin atamjo hi, hiche in hall sunga hi Pathen Lhagao umpina hijeh hin, abu um thei pon, kei jong kahen. Halna umin, kipana umin. Hijeh chun, Ajapuril langa lenkhom a upa hon hung bou re ta ati tabang uva chu, Pathen dei ngal le hitabanga hi hou tahtah ding chu angai tan. Keiho kho houbung kasei sen ahipon tin, pastor jong aumin, houbung upa jong aumi. Ahivang hin, mihem lunggel kibang lou hin. Hiche lai kaikhomna hi keima keu hilouva, a support na hi khu nupi upa ho guhthim cha, mi phep khat hi ana um uve lhagao mi ho. Amaho jong chu hilai a ajao lou vang un, hiche a kon in kitilkhouna nasatah in anei uvin. Tuhin, jingkah seh le, houin a khu taona kalsong jing ahiuvin. Chukit le, hiche tilou jong chun houbung lamkai te khun taokhomna agong uvin, houin kai nilhah tilou a jong chu akah lah hi nilhah teng le kisuhhalna, inchot abol jiuvin. Hitia chu kakimanchah u ahin, ahivang chun, kei langa kahung phat hin, kanung in phone hin bol uvin, nache ding lam kihe le, ei jong kihung ta dinga ti chu ahin. Ahivangin, adem a akeh khat ham, ibola ki-im ham. Akeh hin kan support phat na hi, minu mipa ho loi khat hi, athao hung nom cheh kit na, athao ahin. Ahile, hijeh chun, kei tah jong hi, seikhel le Pathen in eingaidam hen lang. Amun tah kaphang teng lhagao natoh dan ipi jongle, dem thei jongle, dem nau te ti chu ko kan, kahung kivailhah tau ahi. Hijeh chun, kakipah lheh jengin, nangho jong eitaopeh un lang, mipi ten jong, tamtah sei leng kei chang houlim ding kahi lou jeh chun, testimony lamdol a chu themcha khat neiga het diu a. Chukit le Gelnal houbung ahin, Tuilang gamkai sung hi thakhat chet kahiuvin. Gamkul neocha ahivangin atum a kiloikhom kahiuvin. Hiche ho a hi, 93 kum a isopiu Milong hon gal a hin bol vang chu Gelnal, Tuilang hom sanga chu Gelnal bou ahin. A Milong ho gel a chu Gelnal te kisuhkeh a le adang chu ima hipoi tina a gel jong chu hintin, alamsou jong hintin, Gelnal chu in nokhum le, a in chu in 75 tabang ahal lha uva. In 20 val hi ahal pha lou ahi. Kei in jong ana hal pouvin, houin jong houin, community hall jong houin. Ahinla, tha chigam ding eitiu ahin, NSCN-IM mi 100 val hung lunglut chu, hiche lai cartridge original jong hi thum bou kanei u ahi. Adang chu semthu ngen ahin, akai a toh kai lou toh. Ahivanga chu Pathen in kho op khum a ahi chu, hiche lai a pat na chu Pathen in kho jong eihuh nau, Kuki chate eihuh nau hi akilang in, Ahivangin, lei mihem te hin nitin chonset kiti pa hin kipal ji tauvin. Pakai lungdei hi akimat ha le jengin. Hiche lai tah hi ken kapuna le hi jeh chun tun jong khosunga hi patil ho jidon um thou e, ibola ki-im dam. Hiche ho hi suhthip teina dinga hi pan iti lah dam. Taona in geldoh jing un ti hi kakinepna pen u ahin. Hijeh chun imacha kei a kona lhagao lam thudol a tilkhouna thu ima kanei pon. Ahivangin seithei hih jong leng, cheng khat cheng ni kasei a kona hi Pakai Pathen ihou le atahtah in hou taute ti hi ahi. Chuchu kasei nom in, sei valam le Pakai min in kingaidam taute, kakipah e. Sopite ho, kei chu thipbeh a hunga, thipbeh a kile ding kati hin, hinla, ahitheilou khat te sei jongleng kanlou ding kati vanga kasei lou le kei le kei kaki-oi pon. Eiho, hilai a um ho hin, achilai kihou a ahilouleh evangelist te kihou a kihung a jong chu ahipon. I Pathen u ihung hou u ahin, hilai a, ken jong hiche bang banga chu kahung, ka Pathen ogin kana khang ta a jang e kati a kahung le, lhilung leuva katao vanga hi ama thilgon le kei gel akibah lou jeh himai intin, kakinga doh jou lou didan u ahin, kei u insungin, keiho Dimapur Nagaland mi kahiuva, kahung uva chu ni thum ahin kijotna chu alhep lhoiya kahung valut uva jong chu, chinlam jong hi anai vela gamoi sida hichan gam gamlha jong cheng ham kana ti. An neipa koma hi pe ahsi lekhathem hon, Jesu aga hol, apenna a, khulum dia aga hol uva jong chun, hiti tah a gim pouvinte kati le. Nangho Scorpio nahungin amaho chu kenga chiu ahi, ati. Ahi, kenga joh kangap cha e kati e. Ahile, chuphat na chun, ken jong te, Joseph le Mary, genthei tah a Jerusalem a min sun dia che honna chu toh kakite kah kit in. Ipi chule chu nomchom a hitan. Hiche eiho lah a dinga jong ahipon kasei hi, ana ave kha le angai kha ho ding, atahsan lou ho dinga kasei nom chu ahile. Eihon, bongkang itol uva, loikang itol uva, loi jo anukha a ikoi uva, bongkang, loikang jo imasatsah got laise uva hi igamsung uva, imacha chamna jong umlou ding, imacha separate administration jong umlou ding. Boina ho hi eiho nodoh chi ahipoi. Tu pet tah a hi pe, hiche kaseidoh nomlou jeh a hi kadin lou ahin, sepai 80,000 um ahi chu. Hiche ho khu, koiham athupe dinga, langa imu dauva galmi melma a inei ho khu, amaho khu, amaho mitsing leuva apanpi ho khun khai che tauvin, thinglhanga kalun lang kap tauvin tile hen. Eihon Meitei te nan jou man uva hiche ho sorkar sepai nan jou chi hilou piu. Jan khat ni khat jong ipan jou diu naisai lou pi. Amaho athupe dipa khu amusim a koi ham. Amen. Amusim man ahi a. Tua Saibol chu ahal khat ahin patep mu bou chu. Hiche chu eihon te, eiho thahatna ikisun uva, meichang meithal ijat bol utin, ipi kaneh diu ham, ipi kadon diu ham, kani le ibol laise uva vang chu ahilou ding hi jeng a. Ni, tua kum ni idou diu hita, kum thum jong hung hilou ding, ni 40 a kona kum 40 ajot nu chu phanalai ding chu. Eiho a hi, Hitia min einoise, eichotpha, eichotgop diu hin tin. O, hiche hi eihon i Pathen u isun uva, kachonse tauve Pakai, nei ngaidam un tia kineosah tah a, kisih a, ichonsetnau idalhah uva, ama kom ibel teng ule bou, aman vana alaltouna kona eiho lang ahin ngatna, vana kona aphattheina ahin sunlhah ding pa khu, akimoh seisei ahilou pi chu, eiju dinga kisei chu. Ei ikison laise a, itha ikison laise uva, meichang meithal ikison laise uva, meithal sang asang nei jongleu hen, India sorkar sat chi ihilou piu. Kei sipai kahi a, sipai sunga kahet chu. Keiho sehseh, BSF ho sehseh in jong na itham jou lou diu chu a. Company ijat hung ahi tam u. Aja ja hung kitol a. Ken, Jharkhand election kichai chai a bon chu eihin bolchah tauvin te. Hung kitol, kitol jeng a loi le gol ten. Iti hijongle hung kipan ding tai ti uva chu kadip kakidop chu. Ahivanga hilai a ha seipong kating, kei jong natong nalai kahi in. Ahivanga, eihon ipi dinga chihna thepna ihol uva, ikison uva, ibola Pathen chihna ihol lou u ham kati chu. Hiche Hosea in asei ta a, kamiten hetna lhahsam jeh in amangthah tauve ti chu. Imanthah mo hilou pi. Pathen in eingailut e, eilhendoh ahivanga, gamthip gama mi lakh li, pasal lakh li chu aboncha thitna ma, Joshua le Caleb sehseh toh, ajat mama lakh li apui vanga, khatcha Egypt ma hung kipandoh ho, Canaan sungkal asesah lou u chu ito diu chu. Eiho tu hi imacha hilou lai na. Israel te huhhing dinga Jesu Christa ahunga jal a 99 in apom lou keu hilou a, akhaisang uva, akhaisang keu hilou a, katu kacha keiho in athisan kipoh nauvinge atiu chu, kum 2000, kum 2000 mihem bol a jong kibol lou u chu. Hitler chun achaina asem bou hi chu. Eihon kum 2000 thoh jou diu nam, thoh ngam diu nam? Hin vang ihin diu chu, Pathen nam lhen mite ihiuva, isochat diu, ahivang nang le kei ijao lou maithei chu. Genthei hahsatah a sohcha ding. Hintin tuni tahtah a, tujan tahtah a jong, Pakai chonse kahiuve, nei ngaidam un kachonse tauve. Nadeilou louvin kachon uvin hiche jeh a hiti katoh u ahitai. Athoh dinga, hiche sanga nasa jo thoh dinga kilom kahiuvin, kathohnau hi alhom nalai je iti teng uva, khaodip pon kisil uva, Nineveh te banga lengpa le amipin jong, aganchan jong an angol leu teng ule vang chu. Ihet man lou kah a, sun khat jan khat kah a, asi jouse amina jingse a kou thei pa chun ipi dinga eithodoh lou diu ham? Ijat Bible sim jongleu hen, theology kahe ti ho, doctor degree kisan jongleu chun, nahetnau chu imacha ahipoi, Pathen dinga eh bou ahi. Hiche ho chun imacha chihna thepna eipeh poi, Pathen chihna pa ajao poi. Bible sunga eihon i Pathen u, i limit i koi, Bible sung keuse a i koi got u khu, Bible khu Pathen dinga a ABC eiho kipuina dinga bou eipeh u a, ama khu hiche sanga khu sim jou lou a len jo le lal jo. Hetna kisona, tunia kathusei hi angaima nom a ahile sopi, hamse nahi kile loi jin. Hilai a Chinlam le GMFDI hoa kahung ahipoi. Pathen hingjing Pathen i houpau chu ken jong kahin hol ahi bouve. Adem a ahouse, ahoa, adeilou ama, ama ahile, ama nathangthip jeh a nama ahi bouve ti kihet uvin. Amaho phat chan hi kau khat sehseh nodoh in katin, thilha khat sehseh nodoh leng hou thei beh thei phat ahi ve tang kei jong. Hiche lai hi tua gal um jeh a kahetdoh u ahipoi, keini nupa hin ahung kipat til lai kum ijat masanga, amasapen a hitobang hi Midang lah a aum ma thangsetpi laitah a eimi sunga jong ahung um chu ka kipapi hon dan hi. Ka kipapi hon de. Kum hijatpi kahin jui, kahin jui hon a, tu chunga kahin kijui lut hon a, suti kahung jong akeh khat laiya kaman u ahitan. Lungmong tah a kaum uvin, keiho jong anasa aboi a jong kaum pouvin. Lhagao le tahsa damna a kahin del u ahin, keihon jong kipah thanom tah a kakile kei thei ding jeh un Pathen kathangvah e. Hiche America a bon um hen lang, Africa a bon um le, kidel jeng ding a o. Hilai a nam mite lah a um, ken katao lona chu, hilai a aum bang bang ahin keiho langa jong, Nagaland a jong um hen lang, Assam a jong um hen lang, Kuki nampi hi kithodoh kit ute Pathen minin eiho ichama hilou a, i Pathen un eikaitho kit in un tin, ibon uva khat na khat jong dalha umlou a, Pakai lenggam ilut kahseuvin eiseh gimgim jeng hen tia katao ahi. Chamna dinga le gamtum eipehna diuva katao poi e, kei vang khatvei cha jong katao poi, thuboi a pat a hinge, athi amang insung mi atongkha ho le, in le lou tongkha ho vang chu, nangho enghouna a ahipoi, ken katohkha lou lai jeh a kasei jong ahipoi e. Ahamse ama nu le pa, ji le cha, loi le gol le thi amang genthei hahsa thoh ho kalainatpi thou e. In le lou akihallha, akisumang ho kalainatpi e. Imacha kabol thei umpoi, nangho douma le ngaima dinga kasei ahipoi. Ahivanga thu hung boi boi a pat na hi, hiche vang hi divine hand, Pathen khut ajao e. Ajao e, hiche hi aneipan bou asuhthip thei ding ahi tia. Sopi laiya evangelist nu Chinlam in aseidoh jeh a kasei ahipoi. Keiman kana tahsan kajinu toh, kanu toh, jan hi ahoulim nu, ama chu toh kakihoulim ji hon in cha hi asuhthip thei ama bou ahin, ama koma bou kitaodoh diu. Eihon meichang gamvah thingnoi volunteer ho chu ibol diu dol, ibol diu ahinai, ahivanga i Pathen kom u jon kit un, kile kit taute sopite ho, atilouva ahile, eiho pho thip thei chi jong ahipoi, chi sanga ithoh le louva, Israel ten kum 2000 athoh chu ihin thoh kha diu ti jat uve. Kakipah e, phat eipeh u, last moment a kahin sei jeng ahin, kei hiche kasei man a chu ipi jong hilou maithei, ahivang ka Pathen in hibang tah a eilungsetna chance eipeh hi kakipana kahin phong a, kiteng le tepna toh goma, adang ho cheng hi atahsan cheng, atahsan chu mi jousen Pathen itahsan uve. Aphalou pen khamsava pan jong atahsan e. Eiho deden hataovin tao utin, Meitei te chu melma a gel lou ding. Jesu Christan nang le kei Meitei te chonset sanga sangjo a eichonset uva, cross phunga eingaidam thei uva, athi geiya, akhailih gei jouva jong aman, Hepa ngaidam un, ahet lou jeh ahi ti, eihon jong ahet lou jeh u ti, eiho eimanchah uva, amaho koma Pathen thu gospel ipohlut diu ahi, kakipah e. Loupina Pakai chang tahen, amen.